Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya mau memberitahukan servis YAMAHA RX KING total ya. Kita cek, kita ganti setang, kita ganti ring striker. Jadi ikutin aja video dari saya, oke? Udah selesai, udah di play, lumayan bening, mantap. Jangan lupa buat teman-teman like, komen, dan subscribe. Oke, terima kasih. Udah selesai, tinggal kita pasang mesin, kita rakit mesin, udah siap ini kayaknya. Jangan lupa subscribe ya. Oke teman-teman, ini udah jadi, tinggal naikin mesinnya juga udah dipasang, tinggal naikin biar kering dulu karena sayang nanti lecet karena kulitnya belum sempurna kering. Siap pasang, besok kita rakit semuanya, kita naikin mesin. Oke, ikutin terus. Alhamdulillah teman-teman, semua udah selesai, tinggal tes. Nah, mumpung lagi nyantai nih, ada artis yang nyanyi, biarin aja ini. Kocak ini kayaknya. Apakah